Roberto calma ti potresti finirla di ammazzarlo, quello oggi è mortissimo io lo finisco da ammazzare Roberto stai calmo che l'ultima volta ti siamo venuti a liberare dalla prigione Vabbè sti cazzi mi ha liberato una seconda volta Vaffanculo oddio me l'hai spattuto in faccia Se lo merita sto strong Oh ma ve ne volete andare, vuoi andare ad ammazzare il tuo amico da qualche altra parte Minchia ogni mattina mi devo mettere a pulire il suo sangue Ok ok lo vado ad ammazzare da un'altra parte, mi porto il cadavere di lui già presso Ma che cazzo, ma che è quel posto, ma che cazzo ne so Cos'è questo cane zitto, cos'è questo cane zitto Muovio il cane e sfondo il culo Signore ma questo posto che cos'è Ignorante c'è il cartello fuori Io non vedo nessun cartello E allora se lo sono rubati Comunque questo è un banco dei pelli Ah è tipo io ti porto una cosa e tu mi dai i soldi Oppure tutto l'incontrario Io ti do una cosa e tu mi paghi Ah tu quindi mi stai dicendo che io posso vendere la roba a questo Lui mi paga Esatto però non è che tipo mi porti due i sassi e io ti do i soldi Ho capito allora come fare Mela andiamo un attimo a casa No fammelo prendere che questo mi vende la playstation Minchia meglio per me Eppure mi ricordo che c'era un passaggio segreto da qualche parte Peppe puoi uscire dalla mia stanza Ma vattene a fare un culo mela È la nostra occasione per diventare ricchi Peppe no Le sgoschi No esci da là dentro Oddio chissà quanto costa questo peso da palestra Oppure sto salvagente Peppe esci da dentro sto scapuzzino Che manco il tuo il mio scapuzzino Oppure posso vendere quelle sedie Oh non toccare la mia collezione di sedie Ma tornatene a fare il tuo cazzo di cosplay del tavolo No quello lo faccio nel tempo libero Ma il tempo Oddio una ruota di una bicicletta Quello in realtà è quello che è rimasto della mia macchina Dopo che te l'ho fatta guidare Ok vado a vendere questo peso da palestra Ma stai vabbè vendilo Tanto non lo uso mai Ah quindi la roba che c'è qua dentro Non la usi dentro sto scapuzzino segreto No la uso Ok mela allora verrò qua a rifornirmi Peppe se entri un'altra volta dentro lo scapuzzino ti ammazzo Oddio vai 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 Ma perché c'è il vicino in mezzo all'olla Vi ho detto quante volte di pulire qua in mezzo Vicino ma vattene a fa' un culo Cosa è più importante Ah Stronzo di me Salve Madonna santa Sono passati dieci minuti Già stai qua Allora Io ti ho portato questo È bello funzionante Funzionante Chi è c'è un robot Allora Fai vedere Sì ok non è un cuscino Ok quando mi potresti dare Non lo so Io lo metto da parte Metto tipo qua sopra Adesso non ti muore che ti do i soldi Sono cinque euro Ma non dovrebbe costare di più quel peso Allora è più vecchio di mia nonna Io che secondo te mi chiedi Dove posso dare duemila euro per un peso poi Va bene Comunque ci ho guadagnato cinque euro Let's go Stavo dicendo let's go Aia Let's go Ma vaffanculo Adesso mi devi ripagare la porta Con quelle cinque euro Piocchetto Quante volte ti devo dire Che devi andare a cagare dentro il lago Madonna mia Stamattina il camino pieno di merda Meno male che non l'ho acceso Mela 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 Ho guadagnato cinque euro Vendendo quel peso Minchia cinque euro per un peso Secondo me ti ha scammato di brutto Mela lo sai che significa Che posso vendergli tutto E lui mi paga E diventeremo ricchi Si si inizia a vendergli il fiocchetto No lui accetta oggetti No Animali Questo lo definisce animale Io lo definisco bestia satanica Capito? Va bene Io vado a cercare altra roba da vendere Si basta che non tocchi la mia roba No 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 Peppe fermo Fiocchetto pure tu fermo qua Non ti muovere Peppe Peppe Oh cazzo dov'è No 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 Già se n'è andato Ok nel cesso c'è ancora tutto Nel cesso c'è ancora tutto Oddio Oddio Sto ascensore di merda No Si è venduto il mio letto Sto stronzo No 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 Io mi vado fin da quello Me lo faccio ridare indietro No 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 Signore signore Per caso c'è un tizio che l'ha portato un letto Eh Sì Ok me lo deve ridare Allora le riporto i soldi indietro Eh mi devi ridare i soldi Adesso lo vendo a più alto Io ti ho dato 50 euro per il tuo letto 50 euro per il mio letto E adesso quanto ti dovrei dare? Minimo 100 Vaffanculo Stavolta mi addormento sul cazzo di paimento No io devo fermare quello Altrimenti quello si vende pure la vita No io lo devo andare a picchiare Sì mi raccomando Attenta la porta Che me l'ha rotta già due volte quello La mia amata canna da pesca Minchia Ti venderò Farò un sacco di soldi con te C'ho la canna da pesca Non ho paura di usarla Basta sta pistola Abbassa la pistola Io non abbasso un cazzo La devi finire di vendere la mia roba Sì ma così diventeremo ricchi Fai una cosa Se devi vendere la mia roba Fai così Vendi la tua E non scassare le palle Sì ok Adesso mi dai un cerotto Ma vaffanculo Ti do un altro proiettile Ti stai pure zitto Sto coglione Se vendi la mia roba Ti ammazzo Dai che stanotte mi do a dormire sul tappeto Ok allora vado a vendere la canna da pesca Andiamo canna da pesca Madonna papà oggi dove aprire il banco dei penimi Ok non faccio più cagare fiocchetto in mezzo al vialetto Non è per quello Dov'è la mia macchina? Io che cazzo ne so? Mi caccio la patente Sì la patente ce l'ho però la macchina non ce l'ho Cioè Che me ne frega di prendere la vostra cariola E allora dove cazzo è la mia macchina? Aspetta un attimo qua signor vicino Forse ho capito Allora vengo con te No aspetta qua Aspetta qua aspetta qua aspetta qua Subito vengo Vado a vedere Se vieni qua e non c'è la macchina ti arriva un proiettile Sì ma mica è colpa mia se lei si fa fottere ogni cosa Esatto Lo sapevo è questa La macchina poi il SUV Signor Signore Sì Allora la macchina Allora c'è stato un errore Cioè Peppe l'ha rubato Già mi ha dato i soldi Adesso basta Adesso tutta questa roba me la rivendo Vedo che già il mio letto se l'è venduto Esatto Vabbè poteva andare peggio Infatti ci ho venduto pure la macchina Ma che cazzo Non ce l'ha nessuno Eh adesso mi dispiace La macchina è venduta Merda Ma devo fare Ma gli devo fare una sparatoria col vicino Ma vaffanculo No devo fermare subito Peppe Devo fermare subito Peppe Devo fermare subito Peppe Signore Vaffanculo Accetti i bazookandichi Questo è di Due giorni fa Sì sì Ti posso dare un pochettino di soldi Yes Ok lo metto nel magazzino Ecco qua Povera torta Me la davate a me Me la mangiavo Vabbè comunque adesso gli do i soldi Sì mamma mia Questa sì che è un'attività Gli avevo detto che finiva male Oh me la Peppe Basta Ma ti ammazzalo Per colpa Ho dovuto ammazzare il vicino Perché mi voleva smitragliare Con una minigun Adesso basta Portare roba A quel cacchio di banco dei peni Sì ma noi così diventiamo ricchi Sì ma così noi diventiamo pure poveri E ricercati E vabbè Che cazzo possiamo fare allora Un cazzo Dei fare Basta vendere la roba Basta che non ci vai più in quel posto Va bene Va bene Promesso Promessissimo Giuralo sul bicino Giuralo sulle nucleari No quello è troppo Giuralo su Gaetano Pure quello è troppo O giuri o ti ammazzo Giuro sulle nucleari e su Gaetano Perfetto Allora che ne dici Lo puoi usare tipo come un manichino Se gli metti un vestito da sposa addosto Gli sta benissimo È la cosa più bella del mondo Sì vabbè Gli posso dare 100 euro per quest'amico È vivo No è svenuto Però va bene lo stesso L'importante è che è vivo Sì posso farlo diventare un bellissimo manichino Uno smoking No è un manichino per i bambini Tipo mi metti il pannolino Sta benissimo Col ciuccio in bocca Peppa è fatta in affangulo